Belau er kau, Belau er ngak. Kede mechar sel taem el kuk bo domes er tia el program er kid, er a ikel tekoi el ngii a meklou el ultutelel er a beluu er a Belau me a kabelment er kid. E mo er ngii a techelled el kuk omes el uase ngera a uldasu er a rechad er a beluu el kirel. Tiang a kmal melisiich er sel tekoi el uase a rechad er a Belau, tia el, se a derdelii tia el mimokl el kabelment el democracy el mo er ngii. E ng ulecholt er a uchetemel a llach er kid el uase ng ngar er ngii a llemelted el mo medengelii a kabelment er kid, e otobed a uldesued. Sei kid el kmal klou el ngar er a, kot el klou el klisiich el ngar er a chelsel a Constitution er kid er a Article 4 er a Section 2 me a Section 12. Ng ngar er ngii a llemeltel a rechad er a Belau el omes a ngii di el babier er a kabelment, e orrenges a ngii di el ongdibel er a kabelment, e otobed a uldesuel el kirel. Me a rechad er a news, a rechad er a chais el mo ngmai a ikel tekoi el mei, e ouchais me a rechad er a Belau. Sei a uchul ak mo kmo a rechad er a Belau. Isei a uchul ak mo kmo a rechad er a Belau. Mada me a ungil sils el mo er tirke el rokui el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelecha el ongeim el ureor, el tirke el rokui el ngar er a chelsel Belau me a ngar er a ikrel Belau. E ng tia kid sel kuk temed er chelecha el kuk mo mes a ikel ngii a meklou el tekoi el chais el tilobed er a beluad er tia el merekong el ta el sandei, e dirrek el kuk mo omes a ikel uldesuel el tekoi el kirel a kabelment er a Belau me a beluu er a Belau. El ngii a meklou el ultutelel el tekoi el ungil uldesuel e soadel. Tia kid sel melisiich, sel llemelted a rechad er a Belau el mo medengei el uase ngera ngar er ngii er a beluad, e otobed a uldesued er ngii, le tia a mimokl el beluu el kabelment el dengar er a eungel er a kid a rirellii er a uchetemel a llach er kid. Me a le uaisei kede mo er a ikel el kuk kora el meklou el tekoi el ngii a mla duubech er a beluad e Irene, oi. Me ng kede, again, ng mo er a merekong el ta el sandei el domes e dirrek el kmal mechas a rengud er a ildisel a kodall el ngar er ngii. Me ng ngerang. Oi, me tia el kodall el ngar er ngii, ng mla mo almost el bek el sils el ngar er ngii a kemeldiil. Me tiang a, tia el teletael a beches. Ng ongasireng el tekoi, e uldesuel el tekoi, me ng kired el mo omes el uaseng tia el kelebla bo el taem el ngar er ngii a omesuub er a remengetekled me a Olbiil er a Kelulau el rullii a hearing, me aika domes el uase aika el kodall ng tiang normal, ng di ng uaisei a teletelel sel domes er chelechang e kid a rechad er a Belau el ngar er a Belau a bai a kmal mekesai er chelecha el sils. Uaisei. Se er a dorael el me klou a Irene me ngak, e merekong e kede kmal mle betok e de mle 21,000. El a dimlak a ildisel a kodall el uaisei el ua chelechang. El kora mektekudem. O, kmal mektekudem, mektekudem. Me ng, e bek bedengel. Oi. Me ng ngar er ngii a chimo er a tekoi el sel, el domes er chelechang e ng mla mo dirrek el ngebard me a bebil er a beluu a mla mo omes er aika el lorus el dolai. El uase aika el kelel dirrek el ngar er ngii a rellii er a chelsel tia el mekudem el kodall el ngar er ngii. E dirrek el ng uaisei, ng aika kired el omes, ng diak kuk di dengchokl el domes er kid el di kaimekmad. E a kemeldiil ngii a mla kot el klou el tekoi er a klengar er kid a rechad er a Belau, el kede mekiis e di ngar er a kemeldiil er a bek el taem. Telkib el kede omes er a teletelel a kemeldiil me ng dirrek el mla mo ngodech. Me ng mla mo affect a klengar er kid. Le ta er a tekoi el kumes er ngii sel ngar er ngii a kemeldiil er a meeting er a sils, e ng mechoit a ureor. Uaisei. Sel lemechoit a ureor, e a klengar er kid a kuk mo mechitechut. Le ikel kuk kired el meruul el mo mesebechakl er a klengar er kid a mo diak deruul, diak mkedmokl. Me ng kuk mo mechitechut a klengar er kid. Ng di kuk dirrek el ng diak a sebeched el kuk di chemoit a kemeldiil, a kemeldiil a meklou a ultutelel. Ng eru el tekoi er a klechad a klou a ultutelel a cheroll me a kemeldiil. Uaisei. Me ng sei kid er chelechang a kumes er ngii er chelechang e mla er ngii a kemeldiil er a obekum, e dirrek el obekuk er a Chief Justice. Uaisei. Dirrek el kora mo sel kemeldiil el mla er ngii er a Olbiil er a Kelulau me a kemeldiil el buai a kulemes a ikel cheldecheduch el ngar er ngii me tirke el chad el mla mengedecheduch, tirke el mla ikrel Belau el judge el mei me a remengetekled. Me sel eulogy el ultebedii a Johnson Toribiong, me aike kid el kirakl el ngar er ngka el chad. A kired e Irene el ua ikel cheldecheduch el mildu er a elii, ngka el chad a locha sebeched el uasei ng tirke el mekesai el chad er a Belau e mla rullii a tekoi, uleak a urerir, me a ngerechelir er a buai te mla ngodechii a beluu er a Belau. Me a ngii a ikel riruul el meklou el tekoi. Me ng kede melebedebek er ngii er a tia el mle merreder er a kerrekeriil el 23 el rak. El a dirrek el, ngak a dirrek el omes a ikel mera el ikal beluu er a Pacific, omes a ikel kort er ngii. A diak a kudengelii el chad el ua Ngiraklsong er a klemengetel a taem el merreder er a kerrekeriil er a ngii di el beluu er a Pacific, e riruul a ikel kmal betok el tekoi el ngii a ua el sebeched el uasei ng milkurulii e maybe a teletael me a ureor er a tekoi er a kerrekeriil. Kmal mera el tekoi. E dirrek el mle sebechel el oureor er a Merikel, ng di ng tilbir a rengul el uasei ng diak a kmo mesiou er a beluak. Me ng bai mlo choitii a klou el taem er a klengar er ngii el obengked. E a kumes a ikel skulel me aikang, kmal mle sebechel el kuk ngii a chad er a llach er a Pennsylvania, ngike er a Merikel. E ua ikel lulekoi a Chief Justice Oldiais er a elii me a ikel, tirke el bebil er a rechad er a llach er a Belau el mla ngar er a medal a Chief Justice er a ikel meklou el case, e ng dirrek el kmal betok a case el mla ngar er a medal, e chimo el tekoi el dirrek el dosa el ua sel debong a lsekum ng metik er kau el uasei ke chad er a llach el diak mkldmokl, e ke guarantee el mechokl. Me a lechub e ng omes er kau el ke mo melekoi a tekoi a rikuts er a llach el mo omengesensikt a tekoi me a lechub e ke ousbech a tekoi el ngii a diak lobengkel tia el ngar er a ta el kerrekeriil el mondai, e kmal di beches el oklau. Uaisei, se ke meroll el rubak. O, ak di medengelii a chimo er a case a Ngerkebesang, tia el odilang se ta er a kot el klou el kebliil er a beluu er a Belau, e. Ng di ngar er a tia mle rules a edei el sandei el kort el ng tekoi er a kebliil me a udoud me a klalo a kebliil. E ngak a ki teua el ngar er a bitang, e kuk tedei el chad er a llach a ngar er a bitang. Tirka el bebil a medakt er a tirka el meteet, me te di meskak a ikel meringel ker me a kuker er a tirka el Ibedul me a ochedal me. E merekong me ng ngar er ngii a chimo er tir a ngar er a sioning da, e merek a recess el mo lunch, e ngka el mechas a uasei, Jas, ng dirk ngar er ngii a ta soak el melekoi, ng sebechek el melekoi. Uasei ng diak. E me a bingel el tuobed el merael, ngka el mechas a di rilangel. Me ng mekngit a ksei er ngii, el a. O, oi. Ngar er ngii a chimo er a kort el kuk ngar er ngii a, e kuk ngka el chad er a llach er a bitang, Martin Wolf. O, oi. Ngka el mei e ng white suit e red tie. E tia el case, a case er a kombalii er a Saipan el oltutakl er a ta er a ngalek er a Belau el ngilai aika el U-Drive, el ta er a meklim el U-Drive, e me a lousbech e merekong e bla udoud e diak el harau er ngii. Te melekoi er ngak me aki otuteklii. Me aki ngar er a kort e ngii a outaiso er a medal a Jas, ngii el Martin Wolf. Ng kora, me ng, ak mo er a Jas, uasei Jas, ngka kumes e ng Perry Mason er ngii. Te mo se ng medengelii a show a Perry Mason. Kmal medengelii, a te maka kmal medengelii. Me ng outaiso me ng uasei, Martin, bo mdengchokl. E merekong e a di, e a mo sal lsekum ng diak bo mdengchokl, e ak melsau. O, oi. Oi, me ng mla dengchokl. E uasei Jas, mo er kede a diall e ng melai a TRO el stop er a diall el oltak aika el mlai, el tuobed sei el tutau. Me ng uasei Martin, kau ng soam ak stop er a diall el mla tuobed er a international water. E oklii me ng. Anyway, aki mlo mesisiich sel kort e di sei kid a teletelel. O, oi. Mal, kora, di mesa ngike el Martin el bekerkard a ta er ngii. O, ngike kora mle ngodech el chad er a Ngebard, mle kora ngodech a ksei er ngii. Mal, me aike el case el ngar er ngii kede mal mo kerekikl el lsekum kora tirka el uasei ng diak a mekldmokl, e kmal guarantee el mechokl. Uaisei. Kmal a sarung er ngii, e kmal mle meringel a tekingel. Ngike el chad er a kot, diak ng sebeched el uasei ng kot el meringel a tekingel el Chief Justice, Justice. Aisei. E me a rechad er a kort a well dressed. E me show up on time, 7:30. E merekong e mo oureor er a Ngerulmud on time. Uaisei, el cheroid me te omekokl. Me ng, a kumdasu sei kid a chimo er a tekoi er a rirellii el ngak a omes er ngii, e milsa er a, sei a taem el lored er a kerrekeriil. Sel discipline. Sel ulterekokl a taem a ko bai lungil e me lolab a taem, me a ureor a meruul. O, oi. Oi. O, ng kmal ungil teletael e ngak a kmal oumera el uasei a ta er kid er a kuk ngka el beches el Chief Justice, Oldiais Ngiraikelau, a mo melemolem er tia el ungil teletael. Te chad er a judiciary el ungil el oubai, le on time. O, le ng ungil tekoi. E a ta er a tekoi el kuk dilubech er a chelecha el, sel chelecha el Sunday, Irene, a kele dirk mla mesa er a news el uaseng ng tilobed a sel belsel ngike el mle governor er a Oreor, el Franco Gibbons el Jas Sali a ultebedii el milelsiil a ta el telael el kluk me a mo probation, mo kekerongel el 6 el buil. El kirel sel ultutakl el mlo er ngii, el kirel ngii me ngike el chief of staff er ngii el Jolene Ngoriakl, er a ikel lousbech a klalo er a government, me a udoud er a government, me a rechad el oureor er a government er a Oreor, el meruul er a blil er ngar er a Ngerkesoaol. Sei kid a mla tuobed a chiuatas er ngii me ng tuobed a blals el tilobed el sei kid, me ng ua bla bo lemerek sei kid el case, le ng ngike el Jolene a dirrek el mlo tutakl el obals, me ngii me chelechang, me ng mla mo merek sei kid er chelechang, me ng dirrek el chimo er a tekoi el ia domes el uasei a rechad a mla er a government e te omall a llach. Belang e Ngirmang a ker el mekekerei el chad a diak el sal medengei me ak lmuut el oker e ak kuk ouchais. Sel lebo er ngii a record er tirka kid el mle governor, el ua ngka me a kuk ua ia Marvin er a Ngeaur, me sel lebo er ngii aika kid el record me a Elender er a Ngiwal. Aika ng sebechir el lmuut el sel bo lemerek a probation me a ngerang e te lmuut el mo remurt. Ng diak el sebechel. Ng diak el sebechel el lmuut el mo remurt. Ng locha di ta el bo el sebechel el mo remurt a lsekum te pardon er tir a president. Oh, okay. Meringel tekoi. Oh, me a ta er a bo el mo diak el sebechel el mo er a Merikel. Oh. A lak el nguu a sel waiver. E sebechel el mera, mo nguu a waiver, e ng di kirem el apply mo er a US Embassy, harau a kmal betok el ngar er a 500 me a derengel, e tir a sebechir el kongei me a lechub e ng diak. Uaisei. Me ng tiang a uldesuel e Irene, me kemiu el chad el orrenges el uasei a tokubets el betok a case me a tekoi er a rechad er a ngar er a state government, el governors me a speakers, el mla duubech er aika el merekong el side rak. Sel domes er ngii, de compare er ngii el mo er a ikel kuk rak er uchei. E ng diak a ildisel, ikel ildisel a case el mla ngar er ngii me a remengeteklel a state el mo tutakl a kmal betok. Uaisei. Me ng locha diak dodengei el uaseng tirkang a kirir el mo er tir osisechakl er a government el uasei a sel dorurt a government e ngera ikel ngerachel er a llach el doltirakl. El lsekum ke tomellii a llach e ng kirel, kobals el kirel. Uaisei. E lak de medengei el uasei a meklou el beluu sel ta el tobed er a newspaper, aike el record el olab. Me ng kmal, a rechad a kmal kerekikl. El kora kerekikl a record er tir el uasei ng kirek el meruul a melemalt, le lak a kmo el mo er ngii a record el tomall a urerir. Ng diak, di la ta er a tekoi el kirel mekedmokl e tia kuldubech er ngii el tekoi el kmal meketeket el tekoi e diak el mekedmokl e ngak a se a governor a krirellii. El uasei sel bo lemerek a sengkio e a uchei er a lsiseb er a obis a rechad me a lechub e sel first month er a obis e ng ungil el bo el go through er a workshop me a lechub e ng training el kirel a ureor er a state. Le aika el ureor er a state a kede omdasu el uasei kede meduch a lechub e ng diak. Just because e ke mengilt er a sengkio, e ng diak el belkul a uaseng ke meduch er a ureor. A uchul me betok a ta er a rechad a mechisiksikt. Kilong a ngar er ngii a training er tir, a workshop er tirka el chad er a uchei er a lebo el start er a government. E te mo medengei a ngerechelir, me aike el llach me a teletael me ng diak mo cross er a line. E le a le kuuchais er kau. Ke locha medengei el uasei a Congress er a Merikel, dirk mlo merek a sengkio. Sel uchei er a chelecha el me el buil sel start, e te mo er a workshop. te mo er a ngar er ngii a basio er a Merikel el bo er ngii tir rokui. No exception. E mo er tir a, le, ke kmal toktang e kmal chad er a llach e scientist, e ng di ureor a Olbiil er a Merikel a ileakl el ngodech. Me ng public service, kuk ngodech er sel kuk di urerem el toktang e chad er a llach e scientist. E a kumes er ngii, ng dimlak, ng diak el meruul er a betok el state, ng di kumes er a state ministry, te meruul, ngar er ngii a training el ongoing. E kemam sei a ki mstart er a kot el Congress, e ng mle ngar er a five to six a chad er a llach er a Belau el mla ungil te mla er a kot el Congress. E mla er ngii a workshop er kemam, mla er ngii a training er kemam. Le ng dirrek el di procedure er a ulaol, me a rules of procedure, me a constitution, ng kirem el mo medengei. Oh, I see. Sel bo moruul a llach, me ng uleklatk el mo er tirka kid el chad e me a le uaseng sel lemengilt a kumes a ngar er ngii a sengkio er a bebil er a state, sel bo er a sengkio, e kmal, e a rechad er a Ministry of State a already lolengeseu. Oh, I see. Me a ua a rechad er a Olbiil er a Kelulau me te olengeseu. Kmal ungil, kmal ungil el kumes er tia el kuk sengkio er a Merikel. Ngike el techa el Walker, ngike el chad er a football. Herschel Walker. Oh, ng rirebet me ng, le ng kora di mle cheldechedechal a kmo sei a ngkang mekerang a bai, e mo sebechel senator. Oh, I see. Kuk kmal, oi. Oi, ng di ng mera el kuk diak el kirel. Oi, a kumes a number 3, ng dechor er tia el belngel a rael. Oh, I see, e? Soad a sengkio me ng, oi, se ng kmal blak a rengul, campaign, me ng. E le sei kid a kuk ta er a isel a sengkio el mo er ngii a sengkio er a Ngatpang a mla er ngii er a elii. Oh. Er a mo governor me a mo olbiil. Me ngike el governor er chelecha el sils el Francisca Otong a 128. Oh. E ngike el mle governor el Jersey Iyar el buik el Ngeruikl, Jersey, el August er a, oh, a Tamang. Oh, I see. Di er a Ngatpang, e mle governor er a Ngatpang, e a Siska a mo el bit er ngii er a 4 years ago, e chelechang me a sengkio el ngilai a 120. Kmal, well, it a eight difference, tia el next week e ng me, aika er a absentee me ng kmal a di mle kuk a ulul a Siska le ng sebechel a eight a kmal kesai el. Oh, I see. Ng di tirka mekesai el chad ng diak dodengei el uasei, aike el sengkio er a Guam me a Saipan el mo sebechel a lsekum a Jersey mo mesisiich er sei, e ng sebechel mo Kuk beches. Oh, oi. I see. Ng diak de di ngerang lungu bo el mutaut a ta er a sel uasei bo el chimo sengkio er a ta el sils er aika el rokui el Oh, I see. State me a national bo lebeot a cheral. E a ta er a meklou el tekoi el mla er ngii er a sel beluu er a Belau a tekoi er a klekool e Irene. Oh. Ka le diak ki sekau el omes a klekool me ng diak kudengei el, Me ng soak el omes a iakiu, ng di I see. E le tia kid a championship er a high school basketball a mla er ngii er se er a Tuesday. Oh. E ngak a ulemes. E dirrek el kmal mo mechas a renguk er tirke el buik er a high school, kmal mera el ungil ousekool. E tia sel kmal title game el dirrek el sel aika el merekong el okoua el rak el kumes a basketball er a chelsel Belau er a high school me a regular league, e ng locha kot el klekool el kumes el kmal mle kaiuked. Oh. Le ng di mle start e te kaiungad, te klisiich a mo er a bitang, mo er a bitang, e merekong e mo tie er a sel fourth quarter. Oh. Oh, tia el, Irene, tia el gym er a Palau High School a soal mo ngkang. Oh, a kumdasu e kuk mekall el ngelakl e merakl el orrodech. Ngar er a Palau High School a ngar er a bitang, e tia skuul er a gym er tir, te melechot a beach, e bo ldiu, me a Mindszenty, me a ngalek er a Mindszenty, me a parents, me a ngar er a bitang, me a sensei, me tia sel kmal. E kmal mlo tight el sel ng kede battle er ngii. El mo, me te mlo overtime, el 4 minutes, high school a mlo mesisiich. Oh, well, kudos to Palau High School. Mlo 60 to 58. Wow. Me ng kmal dmeu a renguk sel domes a rengeleked el ousekool, ng kmal basketball a kmal klekool er a odikel. Ungil er a health. Oi, kirem el odikel. Oi. E merekong e sel, me a Mindszenty me a ungil ousekool. Te mekekedeb kumes er tir, a ngalek er a high school a betok, ngar er ngii a chimo el buik er a Merikel el over a 6 feet. Ngar er a high school? Ngar er a high school. Yeah, yeah. Ngka kumes e ng di melai er a btu sel bo er a rebound e ng kmal di melai er a btu, e. me ng kmal ungil ousekool me a interesting a kumes er a tirke el first five er a high school. Te di er tir a teru buik er a Huriping me a chimo buik er a Merikel, a terung a buik er a Belau me a ko se kid a mo, a lsekum di high school e kede mo minority er a. Ng uaisei. E tirke el buik er a Huriping a kot el blak a rengrir el practice. E ng diak a kuk oi, kmal consistent. Me a Mindszenty a kmal ungil ousekool, te me kede me di te kumes tir te sebechakl. Me a uchul te kmal mlo kaiuekeed. E ungil a sportsmanship er tir. A Mindszenty a blechoel kmal ungil a sportsmanship. E tirke el kuk mlo siik er a ongedei me a ongeuang a skuul er a Modekngei. El kumes er tir te dirrek el mle, tir me sel Palau High School blue team, el uniform er tir, sel mlo mesisiich a yellow. Ng kmal mle tight, ngak a dirrek el omes e kmal mle tight a game er a sei kid. Ng ngar er ngii a remetongakl el buik er a Belau Modekngei School? Ng diak, te kmal, te kumes er tir te kmal di mekekedeb, di te kmal ungil ousekool, te kmal. Kid a kired el mengelechel er a rengeleked me bo lemesisiich el mengai a iasai. Uaisei, uaisei. Bo lemetongakl. Me ng kumes er a klekool er tia el school system el mla mo four quarters. Ng kmal ungil er a, le kumes er chelechang e ng kuk mla er ngii a bebil er a klekool se a kot el quarter, chelechang ongeru el quarter kid a kuk klekool ngar er ngii. E a next quarter a kuk start a January, ng kuk mo er ngii a bebil er a klekool. E a ta er a klekool ngar er ngii er chelechang a basketball er a redil. Er a elementary. Oh, kmal ungil. E kuk blechoel kuk di ngar er ngii sel gym er a Sebadong. E kmal exciting sel kumes e a rengalek er a Sebadong a kmal mesisiich. Me a te mo er a championship, redil tir me a ngalek er a Koror Elementary. Me a championship er a redil. Ng di kudesei el ng oingerang, ng di kmal dirrek el kmal ungil game. Ng uaisei. E ak medengelii sel story er kau er a oba mo obengterir a rechad er a rukl. Oi, ng diak. Chad er a basketball. Di kmal ungil klekool a basketball le te ouedikel a rengalek. Oi. Te kede di chelellakl. E iasui klekool diak el uai a iakiu. Oi. Me ng di kid a rechad er a Belau, kede mle mesisiich er a basket er se er a uchelel a 1969, a team er a Belau a mlo mesisiich er a team er a Ruk, er kemam, er a 3 points. E ngak a ulsekool er a team er a Ruk. Le mla skuul er a Ruk a bo kmerek, e ng diak el sebechek el mei er a Belau, le ng diak bek er a taem er a. Me te orbetak er a list er a Belau, me ak join a team er a Ruk, e mo, me ng di kiram el mo champion, e ng di te milengii a medak a rechad er a Belau me ak. Ng diak sebechir el uase ke ngar er a wrong team. Me ng sei kid me ng, e ng di sel, kid a mle kede mesisiich el mo, ng di kumes e ng kede mo er a height, a klemanget e. Me chelecha sel debo kid me a chad er a Guam e kede kmal chebuul. O, le te dirrek el kmal metongak. Metongak a rechad er a Guam. Me a buik er a Merikel a ousekool er a Guam, me a tirke el kuk half, half, el chad er a, me ng, e sel kuk debo er a Pacific, kede kmal chebuul, kede kmal mekedeb. Mekedeb. A rechad er a Tonga me a Samoa, Samoa, me a klebedengir e metongak. Me a Fiji, te kmal metongak. Me ng a klekool a kumes er a Belau er chelechang e a klekool sebeched el concentrate er ngii me ungil er ngii a iakiu. Uaisei. Me a saker. Ng ousbech a speed, e diak lousbech a klemanget. Oi. Di ousbech a kmal rurt er a kedeb, e kid a bekerurt er a mekedeb. Sel bo er a mekedeb, Irene, a rechad er a Belau a kot el bekerurt. A dirrek el kmal soak er a iakiu, ak medengei el kmo ng mla suub er kemiu el meklou el chad. Ng strategy. Uaisei. Oi, me ng kmal kora fun el ng. Oi, ng diak ng smiich a rengud er a rengeleked el chad er a sports. E merekong e tia kid a ngilai a health er tir. E tia kid a dirrek el ta er a chais er a iakiu. Ng ngar er ngii a beches el league, Irene, el mo er ngii er a iakiu. Oh, er a Belau? Palau National Baseball League. El mo start er chelecha el Sebadong, e a six a team el ngar er ngii. Tia kuk ngodech er sel Palau Major League. El dirk mlo merek a sel mlo Ngerbeched me a Meyuns a mlong, e a Ngerbeched a mlo champion. Me ng sei kid a tuk, sel league a meruul er a 3, 4 years ago, e mle stop. Te di mle start, e stop, e diak el mo, el a mla lmuut el mekiis. Me a ungil. Me ng chelecha el bekiis e ng ua eru el league el mo er ngii er a Belau. Chelecha, e kumdasu e ng mle start, chelecha el buil, e sel a Major League er a Belau a kuk mo start er a kot el buil, ng ongeru el buil. Me ng mo, basically ng eru el. Oh. El lik a ngar er ngii. Le ng diak el sebechel di chimo el lik. Ng sebechel di chimo. Oh, ng sebechel di chimo, di tia kid el kuk, ng di kede kmal mekesai a rechad el ousekool. Ng di kuk dirrek el klungiolel a se tirke el kuk diak a sebechir el mo ousekool er tia el chimo er a lik. E te kuk mo ousekool er sel lik a me a ta er a rolel el uasei. Te ko tirke el mekekerei el buik a ungil bo lousekool er tia kid el National League el tirke el ngar er a 15, 16, 14 a rekrir, 17, 18. Te kuk ngar er sei a ua el train me se kuk lebo er tia el Major League e te mla mo klekmokl. A di ua a rechad er a siobai el mla mo betok a chad. Oi. Ak di kora mo melatk er se ngera mo sel bo er ngii a kiu kede di sokedii tia el Asahi me a oterulel a kall me a ngera me ng ak uase ng kmal, I hope e ng lmuut el mo uaisei. Sel lebo er ngii a yakiu me a klekool e ng mo er ngii a kuk barbecue, te mekerang er a tkul a field. E kmal me mekngit a kurand. Mle mekngit a kurand me tia el blil a oenda, a kmal me mekngit. El a sel kurand el a se first class, kmal ungil. Oh, me kmal kired el kmal, o, di si, tia kid el caterers, o, tia kid el yakiu el mla er ngii er a rechad er a Taiwan, rechad er a Belau, me mla er ngii. El 2 days e ki bang er ngii. Aki di sel chad er a Belau sel kora chelsel. Ngii a di bechau tia, bai betok, chad er a Taiwan a mle mes. A kuk betok er kemam a rechad er a Belau. E kede mo olengit er a rua baklai, a rechad er a PNOC me te lmuut el mo ousbech er a media el advertise, me betok a remo mes a klekool. E dirrek el ungil a lebo er ngii a olterau a kall, me a ilumel, me a. Oh, oi. Even a rua, el nguu a permit me sel olterau a biang me aika el. Sel debo el a rebek el chad el loilil. O, e ng ngar er ngii a security se me ng diak debekikl. O, el omes a klekool. Ak a blechoel el oba, ki obetitir a rengelekam el tolechoi el mo mes a yakiu. Di tia kid a beches er a sel yakiu er a delongelel Belau me a Taiwan. A kid a ng kumes er a chad el mo mengelebed, e kumes e ng klou a sengchel. O, oi. Me a kuk mo er tirka el rubak el uasei, ei, ngke ng diak redil, me aki mo kakerker. And turn around, ng redil. O, me a team er tir ng mix, el sechal me redil? Di a teru el redil a team er a Taiwan er a yakiu. E ngak a curious me a kuk oremong. Me ak mo kuker, e kau keredil, a kuk kerker er tir. O, oi. E te redil. El ousekool er a right field. O, oi. E tirka el ko ngar er ngii a team er a redil er a Taiwan. O, oi. El 12 el team er a redil el ousekool er a Taiwan. O. O, e tirka el a kuk, tirke el mlo sebechir, e ng ousekool, te mle ungil tia el team er a, me tirka a mengelebed. Ia, ia. O, kumes a pitcher er a Belau, ngike el Ray Rumong, e ng locha omes e se ka mekerang me te, me a kumes e ng ko a di omidokl el mo er ngka el redil el mengelebed me a. Ng di interesting, e. Uaisei. A kmo er tir el uasei, ei, kemiu a insult er kemam. Uaisei. Ngera me tirka el kemam a top, tirka a top players er kemam, e kemiu a redil me a obengterir tirka el team er kemiu. E me teru el redil el obengterir tia el. Di anyway, it's interesting, o. Interesting. Ak mlo betitur el oltobed er ngii er a news. Ng ko el ta el kreng soas e ng sebechel el mix. Le kuk uasei tia el lsekum dotobedii a news e a rechad a uasei tia el chelsel a yakiu, me a redil el ousekool el obengterir. Ng diak, sei kid a tang e merekong. Kuk di tekoi el kirel a baseball a klekool, me ng lak mo beches el mo mes a klekool er a Sabadong, mo start er a 6 o'clock. El kong team er a Ngerchelong a mo ousekool el obengkel a team er a sel team Palau a lechub e ng team er a Meyuns. O, oi. El a Meyuns a ousekool er a Palau Major League, e tirka el ousekool el mo er tiang, me ng sebechel el mo interesting ba domes. Me a game a mo er a Asahi, mo er a Meyuns. Asahi, Asahi Field. El Sabadong er a 6 PM. O, klukuk, oi. 6 PM. O, me a ungil. E a merreder sel kuk president er tia kid el league er a, tia kid el beches el league a Tad Ngiramengior. O, me a ungil. E a kumes er a uchel, soas me ng dirrek el involve er ngii. O, me a ungil. Sei kid a tang e merekong e kuk ta er a meklou el tekoi el ngii a dilubech er a Belau er chelechang a sel ngeseu er a Siabal. Uaisei. El kabelment er a Siabal el oeak ngike el ambassador er tir a mlo otobed a mlai, el ngeseu el mlai el mo er a rebulis, me a generator. O, me a ungil, aika ng mlai er a Siabal, me a generator, el Japanese companies. O, ng ulterekokl el ngeseu el mo er a kabelment er a Belau. Me a ungil. Te kmal mesaul. Ng kuk mesaul a chad er a Siabal. Ngike el ta er a ambassador er tir a dirk merael. Ngka el mla kemanget el ambassador. E le ngka kid a beches el ambassador, me ng kora beches, me ng kuk kora omiangii er a beches el ambassador el mer kid. Kede merek a siukang er tir. Uaisei. E merekong e chelecha el sils e Irene, e ng diak kudengei el uaseng ke medengelii e mo kangkei er ngii, ng diak. Sel sils er a beluulechad el omekedong er ngii a tekoi er a Merikel a uaseng International Anti-Corruption Day, el ngii a chelecha el sils. December 9. O, December 9. Ak kmal ungil medengelii le last year a ki mle mesisiich el remurt el oureor el kirel a anti-corruption. Uaisei. E le tia kid el sils a mlo ulterekokl er a UN, er a sel chelechad er a beluulechad er se er a October er a 2003. El uaseng ileakl el sils er a el beluulechad, a bek el beluu er a beluulechad a mo omengull er ngii e mo omes er ngii el kirel a omtok me a lechub e ng omekoad a corruption. A tekoi er a omengedecherbas. Oi, a corruption a omengedecherbas a diak di el, corruption a diak di el ngar er a government, ng dirrek el ngar er a siobai me a organization. E a belkul a uasei a lsekum a chad a oungerachel er a government, e ngar er a obis er a government, e ousbech a udoud er a government el mei er a boket er kau. Me a lechub e ke udoud el diak loeak a llach el mo er a chedam, me a resechelim, oi, me a family er kau, me a kombalii er kau, e kmal mekull. Uaisei, a rokui el tekoi el chelebirukel a. Uaisei. A corruption, tekoi er a omengedecherbas me ng crime. Uaisei, sei kid a. Sebechir el mo taut er a llach er a chad. Me ng chimo er a tekoi el bek el beluu er a beluulechad a mla omes er ngii, me ng mla mo klou er a betok el beluu er a beluulechad. Me a dirrek el ngar er ngii er a cheldebechel a organization, me a dirrek el ngar er ngii er a siobai. Le lsekum ke ngar er a siobai er chelechang el ke oureor er a siobai, e merekong melasem tia el udoud er a siobai me a klalo me aikang el mo er a personal, el diak loeak a llechul a siobai me a teletelel, e sei kid a omengedecherbas. Sei a corruption. E a ta er a klou el example er a omengedecherbas el tekoi er chelechang el mla mo taut er a llach a Donald Trump. Te dirk mlo merek el metik er ngii er a kmal okrokl el bek el bedengel a ikel ulemart a assets me a udoud me a fraud el lomart er ngii el pay, me ng diak le pay a tax. E le sel lak pay a tax e mo oba klisiich er a government el chemiis a tax, e sei kid a corruption. Uaisei. Klou a ultutelel a domes er tiang, le domes er Belau e kmal mle kekerei, e le kemam el mla er a uchelel a government a ulemes er ngii el kmal mle kekerei. E di, oi. Kmal di mera el mo klou. E diak di ludoud e Ngirmang. Dirrek el omerechorech er a klalo. Uaisei. Me ng dirrek el corruption. O, e me a ousbech a klalo er a government el meruul a urerem. Uaisei. E le sel kumes a betok el mla er a government el park er a kemeldiil, me a ikelesia, me a tekoi er a, me a stoang, a diak el temel a ureor. Sei a corruption. Uaisei. Kau a merechorech er tia el mla er a government el ousbech er ngii el meruul a tekingel a bedengel. Uaisei. Kmal merang. Me ng chelecha ikel contract er a government el ngii a domes e ng kmal metacherbesul er a el domes a kekerei el ureor el ikel contract e ng locha di kirel a ngar er a dart el telael, e a domes er a udoud er a government el mo tuobed el ngar er a eua ngii me a dart el telael, me a lechub e ng ta el million. A kmal metacherbesul, sei a corruption. Me ng sel lsekum ke ngar er a government e merekong e melai a udoud me el mo er a orael a udoud el mo er a contract, me a mo er a siobai el ngii a kangkester er a rechedam me a lechub e te sechelim, me a lechub e ng ke, sei kid er chelechang a sei a corruption. Uaisei. Me ng a lechub e ke hire a rechedam, a chad el diak metitur er a ureor, e ke nguu el mo meruul a ureor, mo oungerachel a tekoi er a buai, mo ouid a ngerang me a ngerang. O, e sei kid, e diak el qualify, diak a skuul, diak a experience er ngii, sei kid a corruption. O, oi. E ak silubii er a last year a kmal, el a Chamber of Commerce a kmal mesisiich el remurt el kirel tia kid el dirrek el ulebengkemiu a rechad er a media. El a rak e, I hope te dirk sebechel ngar er ngii aike kid el ureor er a anti-corruption. Ak di mlo suub e Ngirmang el uaseng, a result er ngii sel bo lemedinges a Obechad. Sel tekoi er a Belau el uase, le ng diak el sebechel, ng diak a tekoi el lobart. Oh, I see. Me ng alta ng diak a bo lecholt er a mereched el taem, ng di ng me chemolt, me chemolt er a kmo ng oingerang. Sei a kmal de kired el kerekikl me a rechad a diak loruul a corruption. Le ng di me chemolt at some point. I see. Diak, ng klou a ultutelel a kired el omes er tiang, e chelecha el sils, e ngii a sils el kirel tia kid el tekoi er a stop er a corruption. Kmal mera el mo klou, me ng kumes er a Belau a uchul me a lsekum ng diak de kedmeklii tiang. E a beluu er a Belau a di mera el mo klou a chelebuul er ngii. E a remerau a di mera el mo merau. E a remechebuul a di mera el mo chebuul. Kmal mera. E sel mo klou a uldik er tiang, me a mo uchul a delengerenger. Mo klou a delengerenger er tiang. O, oi. E le kuchais er kemiu, e diak kuse kom mla rongesii sel ta er a kot el klou el corruption er a chelsel a Micronesia. Tiang a beluu er a Ruk. El a Congress er a FSM a Ruk a ta er ngii, sel lebo el temel a iosang, e tomii a iosang el mo er a ikel domes district er tir. O. O, e ng ngar er ngii sel kot el famous el case er a el chad er a Congress a siliseb er a kelebus er a Ruk. Le ng omtechei er a beluu er a Tol. John Petuan a ngklel el mle judge, ak medengelii el mla er eou el skuul er ngak er a Xavier. E ng mo udoud el mo er a belual, el millions of dollars. E merekong e te mechar a mle 15 el mlai. Oh. Tia during the 80s, the 90s and 2000. 15 el mlai, el mo er a beluu er a Tol. Oh, oi. Me ng di aika kid el mlai, aika el pick up, expensive el mlai, le aika ngar er a 40,000, 50,000, ng cheral a mle kmeed el ngar er a million. E a beluu er a Tol a diak a mlai, a diak a rael er ngii. Oh, ia, ia. Me aika el mlai el di mekerang, di park. Diak, me te mlo osiik er a lemetik er a Guam, e metik er a Ruk, a tiang a Moen, le ngar er ngii a rael er ngii, e metik er a Hawaii. Me te mlo track aika el 15 el mlai. Te mlo track aika, e mo mesiou a uchul e ng siliseb a kelebus. Oh. Ngii el buik me ng, ak mesang er a, ak mlo er a Ruk a ta el taem, ak mesang, ak mo, olek, John, kau kemiu el kerang e, me a nekedung er se a dengar er a skuul er a Xavier, ta er tirke el mesiou er a misang, e me a nekedung el buik e mlo judge. Oh, oi. Kemiu el kerang, e rullii tia el di omit er a bdelul. Me ng sei kid a ta er a kot el famous el corrupt case er a Micronesia. Chelsel a Micronesia. Wow. E kid a mekngit el dolekoi le ng kede kmal di kauchad e me ng ngar er ngii a Belau a ngar er ngii a kmal meklou el case er a corruption. Kmal merang. Especially el involve er a ikel ngeseu er a Taiwan el mei el 10 million er a bek el rak. Uaisei. Ak di ochotii a chimo el case er a corruption el kultebedii el mlo remurt er ngii el mo lmong e ng di meldekedek. Sel kora ngar er ngii sel obis er a kabelment el ngar er a Ngesekes. Oh, oi. Se e mle cheral e Irene a eai el dart el telael. Oh, oi. Se a loruul er ngii ak mlong me ak physically kumes er ngii, omes er a klungel, e mengedecheduch ngike el chad er a kombalii el mla er sei, e check a record er a finance, kombalii er a Taiwan. O, ke melekoi er tia el ngar er ngii a tax office. Uaisei. Se ng 800,000 el. Ia, ak mle estimate. A rengud ng kora barracks er a soldau. E se mle sebechel el meruul er a Belau. A lsekum ng kmal takai, e ngar er a 100,000. 100,000. A lsekum ng kmal takai. Sel, ak di omes er ngii e dirrek el kmal lobengkem el uasei, ng diak el kirel 800,000. Sel losment er ngii el omkedechor a ikel kbo el se prefab. Oh, a lsekum ngak a mle sebechek el personally mle sebechek el rullii se er a ngar er a 55,000. El order a ikel klalo el simtii se mkedechor a ikel. Me ng ta er a rua ta ak kmal mlo mo ke. Me aki mle kaititekangel er ngii me a director er a public work. Aika me, e se, e diak se kmal kekerei. E diak el quality, te dung ikel mesisiich el. Uaisei, o diak kmal. It's a cheap building, let's say. E le uaisei ke mo medengelii, a diak mo medengelii tiang, sel er a Ngatpang el mo er a Ngchesar. Oh, oi. Se a Koksai. Tia el Hoksai, tia el di cement. Uaisei. Se ngar er a 4 mile. Oh, oi. Kmal kmal. E se ke medengei el se mle tela udoud el mo choit er ngii. Kakerous el, el contract a mlo er ngii. Se er a omeruul er ngii a tirka el ngar er a elementary, me ng diak kudengei. Ng di se er a bo losment er ngii. Ng diak kudengei. Me a rirellii el open er sel rael el di mle chutem. E mlo uriul e te kuk mlo osment er ngii. Ak remember, se er a omgovernor, o. Me se er a bo losment er ngii, e ng 16 million a mle spend er sel rael. Sel taem er a mkeisang er ngii, e ng ta er a kot el takai el rael er a chelsel a Pacific er sel taem er a. Se kmo a mle ngar er a 10 years ago. Maybe even longer. Le ng, el ng diak kuk meruul er ngii by, you know, by phases, e. Klungiolel a cement, me ng diak di mesang el tiripel el ua asphalt. Ng di kmal takai. Ikel, tirke el meruul a rael a medengei el uase, it's not, ng diak el sebechel. A cheral a material me a labor. A labor, ng uase ng di kuk, it's too expensive. Me a mesil, aika el meklou el torak. Me sei kid a ngar er ngii a bebil er a tekoi el domes er a Belau, kede kmal di omes er a ureor, e medengei el uase tiang a diak el, ng diak el cheral tiang. E le ng kired el omes aikang, le sel lsekum a kabelment me a rechad el ngar er a bab el chad el mesisiich el chad a mo uaisei el melasem a udoud el me soiseb, e ouid el mo remuul me a mo takai el kuk mo er a resechelirir el mo er a ikel siobai el kangkester er tir. E ng mo uchul e sel udoud el mle kirel el mei er a rechad er a Belau a mo ngesonges. Uaisei. Ng mo kuk mo chelebulel. Le kilon diak, kilon melemalt a rolel el oeak a bid me a kmal ngar sel ungil rolel. E merekong, e a udoud a mera freedom er kid a rechad er a Belau mo ungil besuk. O, e me a kuk mo lotkii a Senator Regis Akitaya, le ng kmal mekngit a renguk er ngii, le ng kmal ungil sel urerel er a building code. Me sel kuk lak a ua ikeikid el code, e ng mo beot er a rechad a corrupt. A olab, omesiul a ikel udoud er a construction el mo er, e mo er, e mo er. E cut corners, e mekerang. Me ng di, meringel tekoi. Ng di at least ng kired a system er kid me a kabelment er kid a kired el kudmeklii a osengel me a siraber aika kid el tekoi er a contract, le sel bo lemerek a rak, e sel 10 million el ngeseu er a Taiwan el mei. Me aike el ngeseu er a bebil er a beluu el mei. Mo lmuut aika el grant, e. Ng kirel mo er ngii a ungil omesubel me a report er ngii me a audit er ngii el uasei aika ng mlo er. Ng uaisei. Sel kuk lemei e kumes e ng locha, betok a te mla oldiu er a Olbiil er a Kelulau er a uasei aika el grant sel lemei e ng mo er. Ng uaisei. O, ng di mo er a private organization me aikang, e diak a account el mei el mo er ngii a audit er ngii el rokui el mei, er a kabelment el uasei ng mlo er ker aika el udoud. Ng uaisei. A dirrek el bo dekerekikl er ngii aika kid el, ng kot el ungil tekoi a NGOs, aika el NGOs el civil society el dolab el meruul a ureor er a beluu me a recheldebechel. Ng di kede mera el mo kerekikl el ngar er ngii a ta el NGO el kudengelii er a Belau el se te ngoititerir a lekot el kmal mellomes a rengrir el mo rurt, e ng di lsekum ng diak el melemalt el chad, e te mei aika kid el udoud er a NGO e olab el kora omechar a mlirir, te omechar a, te olab el meruul a ngodech. E aika el NGO sel lola grant, aika el grant a meringel a llach er ngii. Kirir el oltirakl. Ng di te ngar er ngii a rechad el take advantage e te uasei a Belau a kekerei el beluu me ng diak a rechad el kmal medengei el uasei ngar er ngii a Belau. E le a case er a corruption er ngii el mla prove er a court er a Belau, tia kid el case er a sel blil a chief of staff er a governor er a Ngerkesoaol. Sei kid a kmal good example er a corruption. Ng diak el sebechem el ngar er a government e mla ousbech a employees er a government me a materials er a government el meruul er a blim. O, sei a uchul me kede mo tutakl er chelechang. Sei a good example, me a ta er a good example er chelechang, sel mla dubech er a Belau, sei kid sel case er ngike el redil bulis. El urreked a ikel ngeseu el mo er a rebulis, ngii a omtechei er a Belau el ngar sel organization. E a ngeseu el mo er a rebulis, e ngilai el mo er a blil el orreked. El a blil a kirel ileakl er a kuk rered el ng mla metik er, te mla metik er ngii el uasei ng guilty. Me chelechang ngike kid a bla metik er ngii el guilty, sei kid el omeruul, me te mo sentence er ngii er a January 17. Me ng chelecha sei kid el, chelechang ngka bulis el redil, ngike el Johnny Ngeluk. Me chelecha tia kid a, ko se tia kid a, ng di domes aika el tia el case er a Oreor me a case er ngka kid el redil. Kmal mekekerei el case. E ngar er ngii a omelekoi el uasei ngar er ngii a lmuut el kmal meklou er aikang. E ngar er a bab el, e lmuut el ngar er a bab el chad er tirkang, me te kmal medakt er tir a rechad el, me te omart er tir. Me chelecha el sils el ngii a sils er a beluu er a beluulechad er a terebengel me a omengkerengel aika kid el tekoi er a omederbas a klalo me a udoud er a buai me a organization me a siobai. A kmal kired el mo ungil el omes er ngii, e kid el chad er a beluu a kired el mekiis el mo nguu a ngerachel el mo omes el uasei aika diak el uaisei. A lsekum kau me a omes e metik er a ngii a omes e ng telemall er a ureor er a kabelment, me a lechub e ng cheldebechel er a buai. El ngii a melai a klalo el mo mesiou er a bedengel a chad me a lechub e ng sebechir el metacherbesul diak el llach. E ng ngerchelem el ouchais. Kede stop aikang. A rechedad me aikang a mo diak el sebeched, because e tobekud me a lechub e te chedad el ngar er a kabelment, ngar er a kabelment, e ke di mut a medad, diak. Ng mo kired el. Oi. Ng ungil me kede dulii tia el Ngirmang le ak medengei el uasei kid a chad er a Belau a kmal di kaudengei el kede mekesai el beluu. E di kauchad. E di kauchad. Me ng diak el ua Merikel sel bo m-apply a ureor, e they do a background check. A rokui el chad a di nguu a fingerprint e te metik a rokui el speeding ticket me a ngera el ngilai. Ng di Belau a kora kmal kekerei el beluu me kede mo obteterir a rechad me a ngera, ng di mla mo kired el hire a rechad el based on qualifications. Qualifications me a moral principles er a rechad el melemalt. Me ng mla mo kirir el do background check. El dirrek el, ng diak dodengei el uasei kelel ngar er ngii a kuk mla er a ker el ngar er ngii a record er tir. E kired el, ng mo kired el omes el uasei, ng kirel ngar er ngii a cheldebechel er a buai el mengkar er tiang. Oh, oi. Mengkar er aika el omeruul, me ng diak el kirel report. E le kid a ngar er ngii a, e le te di ngar er a special prosecutor. Ng di, como special prosecutor a diak, me ng mo mekesai a chimal. Uaisei. Ngak a dirrek el betok a ikel ultutakl el bla ku a mei er ngak me ak mesa el mo el medechel el mei er chelechang. E a domes a special prosecutor, e ng di oldekedek er tirka el chad er a state, me aika el mekekerei el mondai, e mla mo ngesonges a chim. E ng di ngar er ngii a ethics commission, el dirrek el diak a ngera el loruul, ng di sel temel a sengkio, temel a record er a rechad e merekong. E tia kid a kerik, kede di blechoel el uasei SP, SP, SP. E le ngera me kuk diak bo ltobed a result er aike el kuk urerel a AG. Oh, I see. Aike ng diak el sebechir el print er a newspaper me a rechad bo lodengei el uasei, oi, a prosecutor, a attorney general a mle nail er tirka kid el criminals er oingerang me oingerang. E ngera sentence er tir. Oh, I see. Aike ng mekull. Diak, diak. Kirel a me tuobed. Ng kora diak a kmal chais el derrenges el tuobed er sel obis el uasei ng kuk ngera cases el bla el prosecute. Tia kid el case er ngka el bulis. Oh. Sel handle er ngii a AG. AG, oh. Ng diak me ng mera el, e le ngar er ngii a chimo er a obis el GAO a ngklel. GAO? Oh. Tiang kuk ngerang? Ng ua tia el ker er a kabelment er a Merikel, se ng tia el check a udoud. Oh, oh. Ng ngar er ngii el ngar er a llach, e di diak a udoud el mo er ngii me ng diak blekiis. Me ng chelecha uchul me a sel ngar er ngii a SP, obis er a SP, ngar er ngii a AG, ngar er ngii a Ethics Commission, ngar er ngii a GAO, e merekong ngar er ngii a Ombudsman. Ng kleim el chad er a kabelment el kirel el omes aikang, e mechiuaiu, except a SP. Oh. Me aika a mla mo taem el chelecha el tia kid el sils, e me kululuuch er kemiu a ngar er a omerredel, el tirke el ngar er a Olbiil er a Kelulau me aika, momes el uasei, aika a mla mo kired el consolidate e remuul el mo ta, le odak a, le kede mekesai, ngesonges a iosang er kid, me kede remuul aika el obis el mo dmak, e mo er ngii me ng mo mesisiich, me ng mo er ngii a ungelel. Uaisei. Mo sebechel el omang. A lak e ng di oteb e diak lomang. Oh, oi. Me ng diak, merekong e ak kmal olengit er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a ngar er a bab el chad el uasei, ng diak omedakt e ng diak lomang, bo lomang er kemiu. A bo mesisiich a urerel. E di lsekum kom kuk mo roded a llach, e ng kirir el mo mangch er kemiu a tekoi er a corruption. Di ng mla mo kirir el odak aika. Oh, yeah. Kid a rechad er a Belau, Ngirmang, ak kora di mle kekerei el mera el meklou el orrenges er kemiu a remeklou el chad el uasei, a bulak a bechil a merechorech, me a omerechorech a bechil a blulak. Me tia el blulak me a omerechorech, tia a corruption. Me ng kora kmal mekngit el tekoi er kid a rechad er a Belau, me ng mo mechas a rengud sel lsekum ng ngar er ngii a rechad el medengelii el mekngit e mo merechorech. Merechorech a taem er a government, merechorech a taem er a private sector, a lechub e te meruul aike kid. I see. Diak, me sei kid a, Ngar er ngii a kolel er kid, ng di ungil a denguu. Uaisei. E lak di mo bebil er a kol se merekong mo mengsimel e ngar er ngii sei kid el ngar er a Maiong er chelechang. Sei kid el ongdibel el mo mesaod a kid el tekoi er a corruption er a 8 o'clock me kede mo telkib e merekong mo osmerii tiang. Kede nguu ngike el caller. Alii, caller, ke ngar er a air? Alii? Alii? Alii, alii, ungil tutau. Ngak a kora ngar er ngii a kariik er aika kid el kora ikel a uldesual. E solang e lak kora kariik a mo er a Moses Cheludong el uasei, sel 75% er a mrellii a constitutional er a Belau, constitution er a Belau. Milkera e mo 25%, e mo 50 plus 1. E a chimo er a kerik me a comments er ngak a uasei, a Belau a uchul e ng klou a corruption er ngii a kmal a klou a conflict of interest. Le sel conflict of interest e kid a di kaudengei a kauchad me a uchul e ng kmal klou a corruption er a beluu er a Belau. E tia kid, sel bo mosaod er aika kid el democratic system me a constitutional system er a Belau el dirrellii. E sel bo mosaod e kom olab aika el constitution er a beluu er a Merikel el mesaod aika el kuk teleteled a rechad er a Belau. E mla choitii tia el constitution er kid a rechad er a Belau, e di oba tia el like er a Merikel. Me ng ua ngii el ng diak sebechel el dmak a constitution er a Belau me a constitution er a Merikel. Me aika kid a kora di ikerik, me a kora comments er ngak, e kom kmal mesulang. Okay. Kmal mesaul. Kmal mesaul e Halek Bok, kulasem el onger er kau er a kot e a constitution er a Belau a model me a lechub e ng kmal di oltirakl er a constitution er a Merikel er a betok er ngii. Se el uase, ng ngar er a 80%, 80% er a constitution er a Belau a ngar er a, di ua a constitution er a Merikel, kede mengaisisiu er ngii. E merekong me ng di sel dosaod a llach er a Belau, me aika ng kid el di remurt er a constitution er a Belau, el diak doltirakl er a constitution er a Merikel. Ng di kau el mechas bo medengelii el uase, ng uaisei, le kid a mla ungil a Merikel, te ulsisechakl er kid, me aika el bdelud a lengilai el mei e mult el mo omdasu a chad er a Merikel, me kede rullii a uchetemel a llach er kid el ua constitution er a Merikel. E le kede kuk mo er sei kid el tekoi er a 50% plus 1 me a 75%. Ng mera el uaisei, sel lsekum kede melodech er a uchetemel a llach er kid, e kede oeak a 75% er a sengkio el mo er bab. E tia mla ngar er ngii, kid a mla mo edei el taem el di a constitution er kid me ng sebechel ngar er ngii. Ng di chelecha el tilechal el mo er koi el mo 50 plus 1 a diak. Diak a sebechel apply el mo er a omelodech er a constitution er kid. A di mlo sebechel apply el mo er ngii a se er a president a Ngiratkel Etpison er se er a lebo el ngedechii a constitution er kid el mo sebechel el uchul e ng mo soiseb a compact el mo oureor. Compact. Me ng chelecha el medengei el uase se er a sengkio er sei, mlo er ngii a sengkio er sei kid, e a rechad er a Belau a kilengei el uase, kede mo oeak a 50 plus 1, e mo sebechel a compact el me soiseb er a Belau el mo diak lomtok er a constitution. Me sei kid a doiak ngii el uase, ng mo sebechel a rechad er a Merikel el olab a klekedall er a mekemad er tir el uldimukl er a dokungas, me aike el dosen nuclear el mer Belau, el diak louchais. A rechad er a Merikel a policy er tir a uase, ng diak louchais sel lolab aike kid el dokungas el merael el mer a ngii di el beluu a Merikel me a beluulechad. E kid a kuk uasei. Ng diak mekull er kid er a constitution er kid, a constitution er mekull, me sei a de sengkio de ngii el uasei, de ngii el uasei, ng ua de kongei el uasei ng sebechir el olab a klekedellir a mekemad el mei el diak louchais. Oi. Sei kid a mlo sebeched el, me a uchul sei kid me ng mlo, e a uriul sei kid a lemengodech a uchetemel a llach el kongei er a di sei kid el telkib el tekoi, e ng mlo oeak a 50 plus 1, kede mlo sengkio, e kongei me a uchul me a compact, el kongei er a compact, me ng mlo sebechel a compact el mengai. Ng uaisei. Me a mesaul a Ngirmang el mla smodii sei kid, e ng ngar er ngii a metekoked el dirrek el chad er a llach er kid er a rechad er a Belau el kora a mla odureklii a ungil recommendation. Me kede mengelechel er a rechad er a Olbiil, le ng tir a meruul a llach e Ngirmang. Me ng kau a se ng kirel pass a law that a government employee who knows of corruption and who fails to report, he or she becomes an assessor to the corruption. Ng belkul a uase ng kirel mekedmokl a llach er kemiu a rechad er a Olbiil el dirrek el mo er ngii sel uase a lsekum ng ngar er ngii a chad el oureor er a kabelment el ngii a medengelii sel tekoi er a omengederbas el merael, ng medengelii ng kirel el ouchais. Le lak louchais, e ng uai a bo ledechelel tia el tekoi er a omengederbas, me ng sebechel el mo taut er a llach. Me ng se kuk ngerechelir a rechad er a Olbiil el mo tebedii. E ng ngar er ngii er a llach er a Merikel el bla lerellii el mo uaisei, el domes a se ng whistleblower. Oh, oi, whistleblower. Uaisei. Ng kmal mesaul a ngike el kuk olengeseu er kid el obekud el chad er a llach. Uaisei. E ak dirrek el kmal di olengit el uase ng kot el beot a klengar sel di bo mlatk aika el Ten Commandments. Aika el ngar er a Biblia el di 10, a kmal di 10 el llach e kmal beot el lsekum kede ke oltirakl aikeng, a mo diak doruul a corruption. Mo diak omengederbas. E klou a ultutelel a bo dodengelii sei kid el uase tia el government a government er kid el rokui. Tia klokled. Sel lsekum a rechad a olab a klisiich el ngar er a government a melasem er ngii. E belkul a sei kid el melasem, sei kid el tekoi me a lechub e ng klungiaol me a lechub e ng udoud el mle kirel el mer kid a rechad er a Belau. E ngii a ngosuul el mo er a boket er ngii, me a lechub e ng mo er a rechedal. Sei a biruk el tekoi. Me ng mo diak ofil me a lobekuk me a lechedam me aika me a loktemelem me aika, ng di uase ng diak, ng metacherbesul. Oi, me ng mo er ngii a dirrek el tekoi er a klechelid. E kemiu el menguiu a Biblia, e orrenges a repadre me a rebastor, a medengei el uase a llemalt me a klemerang a kirem el oldubech er ngii. Ng diak mo ua el sekel. Ng meringel a bebil er a taem, e ng di a lak el meruul e tia el beluu er a Belau. Ak kmal ouchais me ngak a chimo er a kulsuub er ngii el government er a Huriping me a Indonesia er se er a bo ledokurits er a 1946, 45, 46. E ng kmal mle mesisiich e ungil beluu. E ng di se er a ngar er a 60s, el merael el mei er a 70s me a 80s, e ng kmal mlo klou a chelebuul e klou a uldid. Klou a corruption, uaisei. E tia kid el corruption, tia el omengedecherbas a udoud. Aika meklou el beluu e betok a ngar er ngii me a remengeteklel a sel beluu a ngilai aika el udoud el mo, me a udoud, me a ureor, me a ngerachel, me a klungiaol el mo er a tir me a redil, diak loeak a llach me a llemeltel. Te mo ngemokel, me te mo ngemokel er a. E me te mlo mekiis el mo kakoad. Uaisei. Ng ko mesa tir el chelecha el sils, te dirk melasem me kede mo klou el chelebuul a kmal klou. Te mekesai, te kmal 1% a remerau. Uaisei. E a oumesingd a buul. Uaisei. Me ng sei kid a kede mo medengelii el uase a rengelekem a ta el klebesei a mo chebuul, me tia el beluu a mo klou a uldik er a chelsel, me a nglemuul er a chelsel, er a ta el klebesei, a lsekum kede mechei kang me ng mera el mo klou me ng ua tia el kede omes er ngii el llach el oburk el mera el mei, kede mesa el mo ngii a kilo bikaek er a mederir a rengeleked a ta er a klebesei. O, oi. E tia el nglemokel a kid a chad er a Belau a oumesingd er kid, ngak me ak nglemokel er a kall. Ng di tia el nglemokel er a udoud me a klalo. Sel chelecha el kmal betok a kemeldiil er kid e Ngirmang, a kora di omdasu el uase kede mera el chebuul e ng mekesai a cheroll, e betok a kodall. Kodall. Me ng a lsekum a rechad a ngemokel a klalo me a udoud e sel bo er a kodall, aika diak dolab el obengked el merael. Me a uchul me ak kora kmal oumerang er sel karma. El uase ng sebechel a tekoi el lsekum a rechad a mo meruul a chelbirukel, e ng di mo meliuekl el lmuut el me hit er kid. A lak el hit er kid er chelechang, kuk hit er a rengeleked. Te ngelekel a rengeleked el mo er medad. Ng diak, me a dal uaisei er chelechang e kede mocha a taem a mermang me ng ak di olengit e mesubed er kemiu er se tirke el sebechir el bo er a Maiong er chelechang, Cultural Center, me ng ngar er ngii sel cheldecheduch er chelechang me a uriul er sei kid e te tuobed a rengalek er a skuul e ngar sei kid e merael el mo er sel gym er a high school, ngar er ngii a bo lo. Me tiang program er a government tia kid el uase Promoting Anti-Corruption in Palau. Program a government me a UNDP me a Chamber of Commerce me a Ministry of Justice a lead er ngii. Ng obis er a special prosecutor. Oh, okay. Me a president a mo mengedecheduch er chelechang, me aika. Tela el klok e te omuchel? Kirel e 9 klok. Oh, okay. Me kede nguu el mer tiang, kom kmal mesaul kuk te dilak e merekong. E di kuk dodars a nglunguched me a kuk klengiterreng er kid el mo er tirke el kuk ngar er a chelebul er chelecha el sils. Ng uaisei. Me tirke el me a klukuk el mong e ng kmal mla mo betok a kodall el di blechob. Kede kmal, kede mo dmak el kuk ngar er a chelebul e ng diak a chelduchulel me kede kuk omes er a mo mengelim er kemiu me tirke el sebechir el bo dongelim er tir a ikel ngar er ngii. Basio. Me di dongetmokl a bedenged, kom kmal mesaul. Happy Friday, me a kuk next week. Belau er kau, Belau er ngak. Kede mechar sel taem el kuk bo domes er tia el program er kid er a ikel tekoi el ngii a meklou el ultutelel er a beluu er a Belau me a kabelment er kid. E mo er ngii a techelled el kuk omes el uase ngera a uldasu er a rechad er a beluu el kirel. Tiang a kmal melisiich er sel tekoi el uase a rechad er a Belau, tia el, se a derdelii tia el mimokl el kabelment el democracy el mo er ngii. E ng ulecholt er a uchetemel a llach er kid el uase ng ngar er ngii a llemelted el mo medengelii a kabelment er kid e otobed a uldesued. Sei kid el kmal klou el ngar er a, kot el klou el klisiich el ngar er a chelsel a constitution er kid er a Article 4 er a Section 2 me a Section 12. Ng ngar er ngii a llemeltel a rechad er a Belau el omes a ngii di el babier er a kabelment, e orrenges a ngii di el ongdibel er a kabelment, e otobed a uldesuel el kirel. Me a rechad er a news, a rechad er a chais el mo ngmai a ikel tekoi el mei, e ouchais me a rechad er a Belau. Sei a uchul, ak mo kmo ko a rechad er a Belau. Di sei a uchul, ak mo kmo ko a rechad er a Belau.